दारा थांनाय 4 डिसेम्बराव बरम गोनां जोंनि लांमा आरिलांखा मारखासिन जमातियानि पार्टी मुंनो तै नरक बुसुंजरा तामो साइमानखा अबनो तै लोकरं थानि किसा क्लियर खाइके जाओ swkang phailago joto naitongnai takuk tei bukuk tongno ani paiplaiya ambai tei nirokni bwskango ani so yapangni simi paithak jora nirokni joto takuk bukuk rokni chumang chini nukhungo nangui tongo teibo uloni salo bwsang nang suknai hinui nirok phanroi yakhe chini nukhung tabo bukuthaise omoni bagui joto takuk bukuk chungno khailakui tabuk jora chuba chu rok phainai rokno jotono paiplaiya ambai tei chubai yaphano thangnai 4 tarik shonibar bongo ani dada mark hasin jamatia angke boni buphayung bimanik jamatia ani babani bumungke gautam muni jamatia bo babani bwsangke tabuk jora dada bai ang tei ani bahno je khorok satongo ayang hingke ani buai rotno sadon jamatia hangjarku amungke ani bwrui bo asmurani hangjarku amungke ani dada ani bapi koto boni bumungke krishna ani hijaku tei yangke boni bwsaju tusu kumja jamatia bo class 10 no tabuk porai tongjago amungte hingke sung गोसो गोपला खालायबै जतनो नुगुइ तंबाय जों बाहायखो बनो नायसाबैसो असुक जरा ngै तंगाय बसि मेसेसनि इनका मनिबा थांनाय 4 तारिख शनिबार अंके ब 8टा 8:30 roknaina angke bolong tongmani bagui boni buphayung hisini jagui tongmani bagui angke daite khobor rojagiya aifano ang khobor makha 10:30 ta digio omote haike chung ang nawaki fil phaibai ani dada no nokni okharui dead body namani bagui boro bungkha chung omote haike wa silia boro jaga bo ngoi tongkha nei chung kwbangma chung phunro bai kok khalaiwi chung lama roko lama thangnaikha himba aro chini aro kemni department ni hoite borok mungsa phanu janok yasung tabok jora borok ni kemni bo accident ni kemni hoite borok chungno koino saphanu tabok jora janok kya या गुलोके जों अमते खलायबै बैसे साबो YouTube रगो नायबै नेनि हाय अंतम बै सामानि बिसिंते जों अमते के थांखा थांते जों दिनै जों 9 जना ओंखा जों थाङै सावबाय माने आरो जागा जों खोनालायखा लामा रगनि दारानो अर जागासै फैसिनाय अमते के गोबांना जों Goro rok chungno khairok mani bising tei chungno aro hospital ro Bishalgol hospital ro manai aro nasing tongnai di amota haike chung koklar borok phungkhaikha chungbai amota haike thangte angkhe khakra bai khaibai thangte thangkha aro hospital ro mailia hospital ni laibai khakra khlaibai chung aro boni bo boro jaga bo fire khaijak dead body maya phano boni fire khaijangni jaga angkhe thangnai na nirok tongde ang saijang pha thangnai amtai khe khakra khe wasogui hingui thangmani bisingo darno ara kemo mo thal sajake nukha aro hawani swkang pusuk phan nangkha Aro gate ko to ma busuk
security rojak nerok mahaya amata hiklaiwi tele khlaiwi chini kok thai bai khlaiwi jeng phan bai khlaiwi aro borok joto mahaya phan ani buai ani samrei ang khlaiwi ar jaga hawi lama pherwani bagai yang ni hindi yang ni hindi angke wan sogo ani mokolngka ungklo swkang bipak Jutuni bagai angke ungklo swkang bipak ani mokol no thi khai mai ani bagai ani dalan ara jaga debrabu khagwa ani dalan muthal saken uka tei khorok sakit onjamati nongke ara jaga ang mokol bai thang nukliya sudu boni nukha thei kosok jak thei bai thu ara badminton chiborok thangnai ani chengkhna ara badminton ni kaisa mo dang pilar boni buphayungni pilar baidei thangbai mani ang ani mokol bai thangbai nukha te sani bisingono borok jengno hama nukhena borok gari o phut khe dawi roi rakha haipona ang aproni te kok floliya ya gulo borok thang ani dada no toi phai phana ang bahai nangkha boroni sud khai omte heki samasa borongni thaniwo setemung seteboi oroni haikro khe borong khe podra por kok khairokha haiklaiwi jeng ani darani dead body ang hasal chin nuku sapake nukya sudu tok bai khlaiwi borokni yak rogo reke khlaiwi dead body rokojak mani bo ang ani mokol bai thang ang nuku amte hiklaiwi phaite oro modupurni upasastho kendra hi aro besi hospital to thayana aro jagao borok postmortem khaiya ni swkang amte haikhe sikri sokro khlaikha bahai humale kaisa kagoso soiro phaidi abo amangke duitara usi ngnai ani sambabato angboni bumung sungmani ang ani brain cover khali ani bakai angboni bumung ko khate khoroksa aro dewan bazani sini deborma bongkhe ektarana boni bumung ba ang sungjak haifana ani yako kolom rok krikha omni bakai kagos potro rok ani pocket ani logroni si thangbai mani bakai ang sui narmani ya borongni bumung haifana ang borongno takpana sini bukung barano khang tabung phana roin romano omni bagai omni khlaiwi blank paper ro kaisa soi rowani bakai ang belai kuthuk khlaiwi wang sogoi tongkha haifana rowani swkang ani dead body nung sori angke ni dada no tini horbai horsa aro narknai omote hai khlaiwi osi sikri sokro khlaikha bani ya gulokhe ani baya rokna ang singkha roi rosidi omote hai khlaiwi roi anggo haina kha phuria phana ang daiti samung salayani bakai ang blank paper kasabo roi rokha omote khe jeng phaite phaiwai sini bisal go aro gokulpur borongni headquarter aro jaka sini borok man sonman khainai hnoi amte khlaiwi borok aro jaka jeng habui ma phai amte khe jeng tuluk phaiwai jeng nowo kifli tabok jara lukurok ni subamung bisingtui jengno tabok jara sobui soyakhina tongkho hai bakai paiplaya nai tongnai jo
tabuk dara nang o je bongni office ni officer rok no tai bongni department no tamo diwan khaina musung tamo appeal khaina musung abo kisa sarakai belekhen kam hambai joto no ani basui no boni man thaino bebak no marnai tei ani dada ni police boni service ni beton no full ke marnai tei boni serai no pura manai nei khumja dada ni busa khumja jamate no pura no prungthani tei boni biana serang uthani full time ke bono manai nei amani bakai chini nukhungni ui bebak no chini police department ni hoite chung chini nukhungni ungoi chini police department ni thani bo koi nung maya phajab last nogo phaimani bufuru phaimani bo November 29 no nogo last phaimani na afuru norok jotono borok mal ere khable na afuru bongni service no tei boni campo je kuno hamya gotona rok ungui tongo ahai tongo irai tongo after ko salang kuno khanaya na kai last kok samani bufuru salai besok time dinni phungni 4 tarik December ni phungni 8 o 8 phungo na kai afur rogono tam rokni kok salai kya Monday roke bani busani bate khani he buphayungni sai tongta sabo kol khai ba gono kol khayo ge afru কোনো একটা কিরিমা কাহাই কোনো একটা স্ট্রেস 응자 কাহাই আবতির কোনো কগ্রক মাদামান বিনথানি khorang kazang basi sao se bani khorang kutaima bani khorang putong kera bani se makang manusia khorang kutai hangkai kuya nang nin babu ni je obo kahai party laibani nori gei tam sanani musung details kisa sai khnar ke belekhen kaham nai do kisa khalo gei sadi tam sannan musuh ni bagai nang tahu bahai hingga kai nang bagi sarai nang bagi sarai ani bawa ke ano sample school ko rawani musuh ke bono air hostess ngani ke ang boni dream pura khanya kini ro ano school ba jadi Thank you so double passy seminar. Din bagay tamay no, bagay na ro. Passy.